rijya tangazo y'inama nkuru y'Episkopi Katolika mu Burundi mwarihaye ikibanzi ikihe na rijya Eklezia Katolika ari umupartenere novuga umwe mu partenere nyamukuru ba leta y'u Burundi mu buzima bw'igihugu, kandi iryo shengero risanzwe rinafise abayoboke benshi ndetse bamwe muri abo bashobora kuba bari n'abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi. Ubwa mbere tanguye kubaza ngo iyo abantu batoye benshi umugambwe umwe tuba tugiye mu mugambwe umwe. None ubu politiki iri kwiratwara ni umugambwe usesere deputy. Kubera ivyo bitigiri hari abantu bamwe bagaragaza impungenge ko Uburundi busubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe. Abo bantu hari ijambo ry'ihumure mu bafitiye gase Barundi, kuko ugasanga uri kurabesha uzobugumuye abantu igitabo cy'amategeko kirahana. Ega demokrasi ntibisigura impunity. Demokrasi ni igihugu gishingiye ku mategeko. Umuntu wese arenza amategeko arahanwa. N'uwo muntu rero aja kubesha akabesha igihugu kugira kigumure, amategeko ariho aramuhana. Kubw'izina ry'Imana Data mushobora byose yo yama irinda Burundi, ndabaramukije amahoro abarundi mwese iyo mva mukagera, nongera ndabipfuriza kuroranirwa mu bikorwa murimwo bijanye n'iterambere ry'ubuzima bwanyu. Iminsi 9 irarumanye abenegihugu bitavye ku bwishi no mu mutekano amatora y'abajenama b'amakomine be n'abashinga amateka yatunganijwe ku igenekerezo rya 5 Ruheshi 2025. Twaranezerejwe nuko ayo matora yabaye mu bwitonzi mu mahoro n'umutekano. Abamboneyeho n'akaryo ko gushimira abarundi bose ko batahuye ko hari kiruta ikindi amahoro n'umwumvikano mu byo bakora byose. Twarashimye cyane kandi ko kuva mu nteguro y'amatora gushika mu myamamazo abarundi bagumye bafatanye mu nda. Mbere naho harabaye akaciyemwo inzego z'umutekano n'izijejwe intwaro zarahaserutse atakirononekara. Mbere abashaka gutoba barashengezwa imbere y'ubutungane. Tugashima inyifato yaranze abanyamigambwe n'abitoza bahiganwa mu gukomeza umwumvikano hagati yabo no mu kudacisha ku buhomba abazotora. Mu kiringo c'amatora twarashimye ko abenegihugu berekanye ishaka bafise ryo kubakira igihugu kuri demokrasi mu kwitaba amatora ku bwishi kandi bunze ubumwe mu runani rw'intamenwa. Ivyo ni ikimenyetso kitabesha gitanga umwizero kuri kazoza ku Burundi mu iterambere. Turashima cyane ingena amatora yatunganijwe kuva mu nteguro gushika umunsi yo kwishikira mu kazu k'amatora. Ico gikorwa cagenze neza cyane. Abarundi bazinduka mu gatondo ka kare bagatora atamusunikano kandi bagatora ikiri ku mutima. Ibi tubishimira cyane abajejwe umugwiseni ko bagumye hafi ibikorwa byose bijanye n'uwo mugirwa. Naho biruko twarumvise kandi twarabonye amatangazo y'abidoze bafise akangonongono bavuga ko hari aho bitagenze nk'uko bavyifuza. Turashima inyifato abarundi berekanye inyuma y'amatora
kuko bose bagumye ku bikorwa vyabo bakagumya ubumwe n'umwumvikano ku buryo n'abafise akangonongono ata mutima wo guhungabanya umutekano berekanye. N'ubu ivyo basaba ubutungane bakaba bisaba batekanye. Abo bidoga nabo nashaka kubahumuriza kuko igihugu kirafise amategeko n'uburongozi bwitwararika ko ibintu byose bigenda neza, aho naho Burundi atari paradizo. Burundi ntiburimwo amarayika, birumvikana yuko ahari abantu hari amurunturuntu kandi ntabishobora kwera byose ngo de. Ubwa mbere rero twashaka kwamenyesha ko uwatovye amatora atabatobeye uyu canke uriya mugambwe, abatobeye igihugu. Nico gituma inzego zamazigavye kugira ntihagire ikibi kiba mu bihe vy'amatora. Nico gituma abantu bose bagerageje gutoba mu gihe c'imyamamazo, bose barafashwe barashikanwa imbere y'ubutungane kugira ngo intahe bakubite mu gahanga. N'ubu turi ngaha kugira ngo tumenyeshe ko aho hose vyoba vyaratobekaye twerekane ko dutegerezwa gufata ingingo zibereye ku neza y'igihugu. Ubwa kabiri, inzego z'igihugu zirashiraho ibishoboka vyose vyotuma atawiba canke ngo atoba amatora, mbere hagategekanwa n'inderetsi kugira ngo zibi vyabona vy'ibibera mu bibanza vy'amatora vyoshobora kononera umugirwa w'amatora hakiri kare. Kugira ntihagire uwo kwibanaho, turashima ko abantu batoreraho hanyuma bagaharuriraho nyene bose barorera. Ivyo bigatuma iyo bibaye ngombwa guhinyuza tumenya aho duhera n'aho duhereza. Ubwa gatatu, no mu gihe abantu bariko baratora, iyo hagize umuntu wese abona gahaze yamasabwa kugashira habona ubwo nyene. Nico gituma umugwi wigenga ujejwe amatora wagumukurikiranira hagufi ibiriko biraba mu kibanza cose c'amatora kugira ngo ikitagenze neza kivugwe hanyuma tugarure tutaronegwa. Nico gituma kandi n'ubu tudahengesha nyakumviriza abantu bose babonye agahaze kugira inzego z'igihugu zigasuzume hama zifata ingingo zibereye. Ubwa kane, ikirutangaza ubu nuko tuza twumva amahinyu bavuga ubu kandi vyari vyoroshe ko babivuga kiya gihe nyene abijejwe bagaca bitorera umuti bidatevye. Aha twarabonye hakarorero abavuga ko hari abatanguye amatora hakiri kare amasaha ataragera ngo bisigura ko amasandugu arimwo amakarata. Nk'ivyo vyari guca bivugwa kare ubwo nyene tugaca tubitorera umuti. Hari n'abandi bavuga ko hari abaherekeza abantu mu tuzu tw'amatora. Nk'ico cari guca kivugwa ubwo nyene kigaca gitorerwa umuti. Hari bakavuga ngo hariho abatoje amakarata menshi. Ivyo vyari guca bitorerwa umuti ubwo nyene. None ingorane bahengera urukino rwaraheze bakaja kuvuga ngo harabaye ikimuga batigeze bakivuga igihe abatora ariko haraba. Abantu ntibaze barategera ingene urukino rw'amatora rugenda. Kubera ivyo byose rero twumva twashaka dusabe ko ubu twova mu byo kwidodomba tukaja mu byo kwitwarira abakoreye aho vyoba vyarononekaye. Umutima uri munda kuko igihugu kiracahagarariwe n'abagabo bashaka ubutungane kandi ko bashaka vyose bigenda mu muco. Nico gituma asaba ubwa mbere ko umuntu wese afise akangonongono yo kwerekana neza aho ivyo atemera vyabereye n'ivyo bakoze atemera. Ivyo bizotuma umugwi w'igihugu ugira isuzuma aho hantu, ushira hamwe abari baserukiye abitoza
ndetse n'inderetsi kugira babe ivyabona na kare. Inderetsi nizo zoba ivyabona kuko nizo ataho zegamiye. Ubwa kabiri dusavye n'imigwi y'abigenga b'inderetsi ko mu kugira icegeranyo ishikiriza inzego z'igihugu nayo nyene yo kwerekana neza akazi ku kandi aho baharabaye amahinyu kugira naho nyene duhinyuze hanyuma dufata ingingo zibereye. Ico nemereye abarundi nuko abo bazosanga barononye amatora bose, baba bo mu mugwi wigenga seni, baba abandi bose bazohanwa hakurikije amategeko. Ikigira kabiri nuko akazu k'amatora tuzosanga amatora yaratobwe ku buryo budakosorwa, tuzofata ingingo zibereye kugira bene gihugu bahatoreye nabo barenganurwe, baronke uburenganzira bwo kubona ko nabo bitoreye mu mwidegenzo. Ni kubera iyo mvo nsavye ko abafise ico banegura bokivuga neza, umutima uri munda, bakerekana naho cabereye. Mu bisanzwe imbere yo kuja kwitwara mu butungane, inzego z'igihugu zose ziba zananiwe, na jewe ndimwo. Babonye aho vyononekaye kuko umugwi seni userukira igihugu mu matora, n'umugwi wigenga userukira igihugu mu matora. Iyo rero umugwi abagize umugwi seni bigejeje nabi nko ku kazu k'amatora, abarenganijwe barafise uburenganzira bwo guca bitura inzego z'igihugu bati bamwe mwatuma baratwononeye. Nico gituma imbere yo kuja kwitwara ubanza kubona yuko igihugu naco nyene inzego z'igihugu ataco zakumariye. Rero nico gituma jewe nk'umuntu ahagarariye igihugu ntegerezwa tugasiguriranira ingene ibintu vyagenze. Narabonye nk'ubu nk'umugambwe widodomba ko amatora yagenze nabi, yibwe, mbere ko yose yosamburwa. Muguwo mugambwe ncasanga nta komine nimwe witojemo mu bajenama amakomine. Bisigura ko ubuza abantu ushira kuri liste mu komine, woronka abagutora gute? Woronka abagutora gute muri iyo komine utagira n'abantu ushira kuri liste? Hariho umugambwe uri kurabivuga mu gutitoje mu komine nimwe, umugambwe SDP ntiwitoje mu bajenama na hamwe, warabuza bushira kuri liste. Abashinga amateka kwitoza kwa bashinga amateka muramukura muri iriya komine, uwundi muri iriya komine, uwundi muri iriya komine, ugakwiza liste. None abantu 50 mu ntara nka Butanyerera, urose amajwi 50 wababara ni komine atanu umwe wari ufise ushobora gushira kuri liste. Mugabo murumva ko nkabo iyo tubimenya kare twari kwa turabwira tuti wewe umenye yuko ufise amajwi make kuko warabuze nawe ushira kuri liste, none uzogomwa nande? Nutuntu ngano utwo rero tuba dushaka gushira habona kuko hariho beshi batarosa bashira ku maliste, mugabo bashaka babatora. None utarosa umuntu akwizera akwereka kwizera atishira kuri liste, yo umenya gute ko azogutora? Mu kurangiza rero ndashaka ubwa mbere mpumurize abahiganwa bose ko botekana, cyane cyane abatatowe kuko nko babivuga abakunzi ntibahurira rimwe mu ntango, kanatsinda mu matora aho ukunduko kuko mu matora ntutorera babiri cyarimwe, utegereza gutora umwe naho bakunda bose. Murumva yuko rero n'abatagutoye suko bakwanga, none bari kubatorera rimwe ari babiri bigakunda. Iyo ni ryo humure rya mbere ndababwira yuko batabuza amanota kuko bankwa. Nibumve ko batankwa mu gihugu, nta utorera babiri rimwe. Ikindi no humuriza kuri abo bitoje nuko igihugu gikeneye abarundi bose. N'utatowe kuba umushinga amateka canke ko mujana mu komine, igihugu kizogoma kimukeneye mu yandi mabanga. Ikibi n'abantu bavuga ngo atari jewe nta wundi, ngo vyopfuma bipfa vyose, abo nibo babigusa. Ntihagire rero uwikumira canke ngo acike intege
kubona atashitse ku manota yifuza. Burya n'abatari bagiye ku maliste, abatagiye ku ntonde, burya hariho ababishaka, kandi none munsi umutima uri munda. Ico dukeneye ni ivyiyumviro vya bose, ubukerebutsi bwanyu n'imigambi yanyu mwese birakenewe, kuko kubaka igihugu nogereka ibuye kurindi, kandi twese dutegereza kuzuzanya. Urunani mwerekanye imbere y'amatora no mu gutora nirutubera ahubwo urumuri n'umwizero wakazoza, kugira ngo rutubera akarorero keza no mu gwaruka rwacu. Ndazi ko hariho abantu batwagwa n'ibigumbagumba kubera abarundi benshi bakuriye mu karangamutima ko kugwanira ivyicaro. Ndamenyesheje ko tugiye gufatanya urugendo turi kumwe twese, ntihagire uwiyumvira ngo azosigara inyuma. Mu nzira twafashe ubu mu gushira abantu ku kivi, twarase ivyo kuraba igihagararo, umugambwe canke ubwoko. Ubu ico dukeneye ku barundi bose ni ubukerebutsi bwanyu n'ubushobozi bwanyu. Ndasavye rero umurundi wese kwirinda bampemuke ndamuke n'abasesa nkuyoze mu gukoresha umwanya n'ingufu ziwe mu bimuteza imbere no mu vyubaka igihugu. Mu gihe tuzoba turi kumwe twese dusenyera ku mugozi umwe atawucira imizi ikuzimu wundi, na bwa bukene buduhanze tuzobugwanya kandi tubutsinde. Dusasagaza amahoro n'umutekano, maze abarundi bigaburire bashike kuri rya terambere duharanira. Ico abarundi bose bomenya nuko iterambere na demokrasi atari ukugira imigambwe. Iterambere na demokrasi ni ukugira umwidegemvyo wo kwitorera indongozi zibona iyo zijana igihugu no gukora ibiguteza imbere atagahotoro n'agacinyizo. Abarundi nitwabitegera uko, amajambere azoba dushwaye. Turi kumwe twese birashoboka. Ibitugoye vyose tubitunganirize hamwe, umutima uri munda. Murakoze, Imana ibahezagire. Murakoze nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Nitwa Jean-Claude Nizigiyimana, nkaba nkorera radio na televiziyo z'igihugu c'u Burundi. Narifise utubazo tutari duke, ariko twinshi twishuwe mu ijambo muheje gushikiriza, ariko ndasigaranye utubazo tubiri nagomba kubaza. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, inyuma y'ibi vyavuye mu matora nkuko vyashikirijwe n'umugwi w'igihugu wigenga Seni uje gutegura amatora, vyaragaragaye ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ari watahukanye intebe zose z'abashinga amateka, hiyongereye ko gusa abatwa batatu ku bw'ububasha bahabwa n'ibwirizwa nshingiro rya Republika y'u Burundi. Kubera ivyo bitigiri, hari abantu bamwe bagaragaza impungenge ko Uburundi busubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe. Abo bantu hari ijambo ry'ihumure mu bafitiye gase Barundi. Akabazo ka kabiri ari naho kanyuma, tukivuga nyene ibijanye n'aya matora, hari abavuze utunenge aho tugaruka tutavuze imigambwe nk'inama nkuru y'abepiskopi katolika, nayo nyene aho yashikirije utunenge tutari duke, ndetse harimo n'utwo mwagiye murashikiriza. Nyene icubahiro Sebarundi, rijya tangazo y'inama nkuru y'abepiskopi katolika mu Burundi mwarihaye ikibanzi ikihe, na rijya Eklezia Katolika ari umupartenere, novuga umwe mu partenere nyamukuru ba leta y'u Burundi mu buzima bw'igihugu, kandi iryo shengero risanzwe rinafise abayoboke benshi, ndetse bamwe muri abo
bashobora kuba bari n'abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi. Murakoze. Murakoze cyane. Ubwa mbere tanguye kubaza ngo iyo abantu batoye benshi umugambwe umwe tuba tugiye mu mugambwe umwe. None politiki iri kwiratwara ni umugambwe usesere deputy. None iri kwitwara nabo ubu ko ariyo imigabo n'imigambi yose iri kwitwara igihugu yose ni yasere deputy. Uno munsi nta demokrasi hari, uno munsi ahanyene turi nubundi niyo izobandanya ikora. Abantu nibaza ko benshi batarategera demokrasi neza. Abantu bazi yuko demokrasi nuko hatogwa imigambwe 21. Jewe mpiriwe mpishije ico nari nakivuze igihe twugurura ibikorwa bijanye n'amatora imwiyamamazo. Je narababwiye nti tugira ikimenyetso abarundi, tugira ikimenyetso c'urunani werekana ko tugira twese tubona inzira imwe irora ku Burundi buteye imbere, twese turi kumwe atawino ubuhundi. Ubu urabona ubu abarundi bari kumwe bose barabona yuko bose babona inzira imwe. Ico ni cambere abarundi bari kunezerwako. Imigambwe nayo mwarumvise igihe jewe nari gitangura kurongora igihugu ndiko nderekana ivyo tugiye gukora vyihuta. Mwarumvise nk'umukuru w'umugambwe yavuze ngo namutwaye ngo politike ngo programme yiwe. Imigambwe rero ciza n'abanyepolitike bicara hamwe bakavuga ngo ikicokogwa igicokogwa. Iyo uri umugambwe rero wemera ivyiyumviro vya bose demokrasi, ugumuza uraja kuroba ivyiyumviro vy'indi migambwe, ivyiyumviro vy'abandi. Si n'imigambwe gusa, rega hari abantu benshi barenga nk'imiliyoni nka zingahe zitari mu migambwe. Nabo nyene ugumubumviriza demokrasi. Ikintu ca mbere gikomeye nuko umwene gihugu wese afise umwidegemvyo ubwa mbere wubwira ico avuze mu gihugu caba ikimubakiye canke ikintu aterera, hanyuma uburongozi bukamwumviriza bakajana bose bari kumwe. Rero nta bundi yohugumbwa ngo hagiye kuba umugambwe umwe. Imisi yose hama harongora igihugu ivyiyumviro vy'umugambwe mugabo nawo uzurumviriza n'ivyiyumviro vya bose. Nico kintu ca mbere gikomeye. Demokrasi y'ukuri ni uwo mwidegemvyo, kwishira no kwizana, kuronka uburenganzira bwo kuvuga ata muntu agusunika ukakora ukavuga uti je mfashe ingingo yo gukora ibi, nta gahotoro nta gacinyizo, ndafise umwidegemvyo wo gukora, hanyuma ndashobora gushikiriza ivyiyumviro vyanje. Niyo demokrasi, agateka k'umuntu wese kakaba kubahirijwe. Kandi noneho muze murabe ibihugu byose byateye imbere bigitangura iterambere, muze murabe muzosanga wari umugambwe umwe. Hanyuma bamaze gutera imbere ntimukivuga ngo ndubaka amabarabara yarubatswe, ntimuvuga ngo ndubaka ibitaro vyarubatswe, ntimuvuga ngo ndubaka amashure yarubatswe. Kubera byose mwabihejeje, amaprograme yose mwarayahejeje, habasigaye muvuga muti none ubu bihari tubitunganye gute? Niho umwe wese avuga ngo barano bitunganye uko ubundi uko. Imigambwe rero icitangurwa akabona ha ubundi hariya kuko ivyo mushaka rusange byose mwamwe aramaze kuvyubaka. Twebwe rero Burundi ntituravyubaka. Ibarabara twese iracari programme ya twese, amashuri aracari programme ya twese, amavuriro ni programme ya twese, amatara n'amazi ni programme ya twese, amazu meza ni programme ya twese. Nagira ubesha ngo arafise programme yiwe. Ahubwo rero ubu kwa Barundi batangwe kubona bati reka dutore indongozi tubona ko tubona kumwe iyo tuja ahiterambere rigira rize. Igikuru ca mbere na ya mahoro n'umutekano no umwumvikano hagati y'Abarundi. Byari ibintu byashimishije. Muribuka mu 1993 twari dukuze twaratoye twese. Abatari bake muri twebwe turaha. Duhejeje amatora baci bavuga ngo ni rusasuma y'amoko. Kandi vyatumye haba umudugararo. Mugabo bumvise Abarundi 100% bose bahundaye hamwe. Ntuzovuga ngo ni rusasuma y'amoko n'Abarundi bose. None tubakubite ko batoye hamwe. Na wewe reka niho watoye urabubajije ukonye none wocugira ubwoba buhagaze. Abarundi twese twarahundaye ku migambi imwe aho nta ngorane n'imwe ihari. Icakari wabajije ngo itangazo rya Eklezia Katolika, nagira mbere ndabashimire nabo nyene kuko imbere yuko rijya tangazo risohoka je bararindo ngiki bacambwira ngo hariho
ngo tunenge tumwe ngo twabonetse ngo dushobora kuzokosorwa mu yandi matora azokurikira niko bambwiye ariko ico nacenda bishira ubwo nyene nabwiye nti ndasavye izo nderetsi zose aho zagiye mu ndungikire tableau ibiro kuyindi muza muravuga icyahabaye gutyo twebwe bituma tumenya ko utunenge twabaye ntituze dusubire kuko duca tutugwanya hanyuma aho dusanze vyabaye nabi bimwe burundu turafata izindi ngingo rero nibaza baratubwira ibiro kubindi nabo nyene nivyo nababwiye aba observateur bose ndabasabe n'ubu icegeranye bazodushikiriza bagire intara ku ntara ikomine ibiro vy'amatora baze baravuga kaka tableau kitwa observation bavuga icyabaye mugabo urumva nk'ibyo hari aho bavuze ngo abantu ngo buguruye akazu k'amatora amasaha ataragera ngo abanderetse zitarashika mugabo abatora bo bari bahari bavuze ko inderetse zitari bwashike abatora bo bari bahari aho hantu nibigoye je bambwiye hariho icambere nkora nigiki mbwira no mugwise ni mbere sice niwe ncambwira genda hajya ahantu muhamagare aba observateur bahakoreye muhamagara aba mandatare bahakoreye muce muhamagara ujya mu gwiseni je nk'ubu ndabona n'ingere no cyane bitorera umuti duharura bahatoreye ni bangahe kuko list iriho tugaca turaba bariko baraharura amajwi mbega hatoye amakarata menshi kurusha bahatoreye dusanze bingana none uzovuga ko hari amajwi yararimwo gute kandi abatora baratoye bose kandi amakarata baraharuye none icegera n'igihari baravuga bati aha hatoreye abaganuku amakarata ngaye bariko baraharura bavuga bati naya amajwi nguko ko yagenze urumva nkaho ni ikintu cyari coroshe cyane iyo bambwira hariho none bavuga hariho ukuntu abarundi twarerewe mu ntwaro mbi zimwe zafata ibintu mu kivunga ubu harageze ko umuntu avuga ati ahanaka harabaye iki tuje gusuzuma kuko natwe dushaka ibintu bigenda neza ikindi umenga ayo matora nayo umugambwe amatora nayo igihugu cyose igihugu gihagarariye abene gihugu bose seni n'umugwi uri kukora ku izina ry'igihugu kuko bacavuga ngo urumva ngo ubutegetsi nibwo bwabigize mu bisanzwe uburongozi bw'igihugu nibwo bwari kubikora nico gituma n'undabwira nti seni reka ndahakarorero ku mupira iyo bari kwagira higaro mu mupira arbitre burya muzi yuko ata equipe itsinza nezerwa mugabo ararubitra hanyuma iyo match komisari wa match abaho kubera iki aravuga ati ubuhoho murabibona ibigezweho barahagarika bati tubanze turabe nibijya ndiko ndababwira nti inderetsi zibonye akantu kabi mu isanze seni nico gituma iguma yumviriza kugira itora umuti w'akantu kose kabaye mugabo twebwe barinumira bameze nk'abandi babona umusuma agacavuga ngo ndabe ku mupolisi yamubonye bibaza ko polisi n'Imana iyo bace bakavuga hakiri kare nkaho nk'aba katolika iyo bacavuga ngo hari hakazu kuguruwe hataragera seni gacibimenya yacivuga iti hagarika ubunyene tubanze bagacarungika sepi irukari ahantu urabi ivyari ivyo cyacu biterwa umuti mugabo arinumiye ngo turonke urumva hari abantu menga bavuga ngo Imana yompa ngo agakora ikosa ngo nkaronke ico nzomunegura kuko iyo bitavyari ivyo ko seni yari yavuze iti twigo turumviriza kiya gihe nyene bacu babivuga nani ibi rero bavuga mu nyuma vyari kuvuga uwo munsi uraraba neza ko atadutima tubiri tuba tubagenga kuvuga rero ngo katolika ngo yaravuze ibinegurwa ahubwo nabwiye nti ngirira aho ibintu byose munegura vyabereye kugira duce tugenda dusuzume tubibone neza hanyuma amatora kurikira ivyo ntibize bisubire kandi nabo nyene ndabakebuye nabo nyene usanga batari babizi yuko ushobora guca uvuga kanenge ubonye ubwo nyene ukabwira seni nabagiye ibinderetse babimenye ubonye akantu kavuge ubwo nyene kavuge nibaza ko nakwishyuye kwi ubundi nitwa Gerard Nibigira nkaba nkorera radio Isanganiro nafise akabazo kamwe kuko ibindi mwavyishyuye nyene cyubahiro turavye ingene amatora yagenze aho umugambwe uri ku butegetsi ari wo watwahukanye intebe zose nka zose ntimwibaza yuko bishobora gutuma amakungu
yosubira gukura icyizere ku Burundi mu gihe ico cyizere cyari kukiragaruka murakoze je nimvira yuko kubera mbere no babwira ko bariho tushitse muri demokrasi burya hitwari bwashikeye muvuze ngo amakungu acari rivoma Barundi kuko bunze urunani nuvuga amakungu akunda akajagari bamwe barabiriya nzira abandi muri iriya nk'ubiyo bariko baragwana amakungu yacatugirira icizere mugaraba hari ikintu kimwe ndababwire nti ubu Abarundi mvuge nti tureze turabaye abagabo kubera iki muri bukabatora yose yahoraba ubuhejeje gutora ntiyemera no kuja ku murimo yaguma ku karadiyo yumviriza umutima wamenga ntuje munda mugabo ubu baheza gutora umwe wese yigenda kwikorera ivyiwe aba indorerezi z'abanyamahanga murazi harimo n'abavuye Burayi baratagaye kuko bari bazi ko Barundi abanyakajagari ari abantu baza kugwanira ku mirongo nivyo bari bazi bararaba ati abantu bazindutse icambere kwitaba ku bwishi abantu barashobora kwitaba amatora kuri urugero niburaya rutakibaho ico ni cambere amakungu atwemerera avuga ati Abarundi koko baranyuzwe na demokrasi barazi kwitorera indongozi icarico ico ni cambere kizana icizere gikomeye ubwa kabiri naho batari mu migambwe imwe bose batonda gutya ntabavuga ngo wewe ngo ndazi kutaza udutora wewe ndazi ko eka bose baritekane kandi umwe wese ku mutima waraza haza gutora kandi baritekane ivyo byaratangaje abakungu kubona abantu batonze atakajagari nta bariko bararyana ku mirongo bariko biterera inkuru cyo caranejereje abantu bahejeje gutora ugaje usaba bariko biterera inkuru abandi bace bigira ku mirimo yabo nta mitsi iri kwirarada bo bene gihugu ico kintu cyonyene jewe abamaze ku telefona baba bo mu makungu cyane abantu babaye i Burundi bazi ngene Burundi bwari bumeze bose barankeje batu Burundi murerekanye ko mwamaze gukura ati murerekanye maturité démocratique kuko ibintu byose demokrasi ibonekera hajya nyene muri cyo gikorwa cyo gutora mwarabonye ko hariho abamadayimoni erega abadayimoni yanka amahoro yamariho aho muzobona umuntu w'amahane burya bari dayimoni mukoresha twarabibonye abashatse kugira ko tuntu two konona mugabe cyo dushima ubwo nyene abajeje intwara n'abajeje umutekano baba bahaserutse babacakira bakabashikiriza abajeje ubutungane kugira ngo abo bantu bareke kutwononera ivyo byose ni ibintu bituma haba icizere ku gihugu cy'u Burundi nayo kuvuga ngo ko batoye ngo batoye mugambwe umwe none tutaje mu matora bari bavuze ko hakwiye gutogwa imigambwe ngaha 5 10 2 muri etaze ni hari 2 none amakongo ntafitiye icizere leta z'ubumwe za Amerika ko bafise imigambwe 2 gusa igikuru nuko abantu berekana ko batoye kandi atabusuma burimo kandi noneho tendaze ko hari ibintu ibimenyetso ni vyinshi twavuze ibi byo ko kare wamenga ngo n'ubwoko erega muno kwigisha hajya mu kinyegero hari habigishije ubwoko muga vyarase iki ni kimenyetso gikomeye cyane cyuko Burundi bwahindutse ahubwo twari dukwiye kwikeza twese Abarundi twari dukwiye kuzogira umunsi mukuru tuvuga tuti twikeze umwe wese hariya ku mutumbi wabo bati twikeze kuko nyago tuzobigira ku munsi mukuru ava komine twikeze kuko ni ibintu bikomeye cyane ibi byabaye mu Burundi. Nitwa Parfenze Imana nkorera ikinyamakuru yaga umushikiranganje w'umutekano hamwe n'iterambere ry'amakomine aherutse kumenyesha yuko kugabisha mbere abariko barasohora amatangazo berekana utwo tunenge aho bitagenze neza anabibutsa yuko bashobora gukurikiranwa n'amategeko kuko batabishikirije abajejwe kubiraba ubwo ganya kubahwa mukuru w'igihugu ntibisa no gukubita umwana ugacumubuza kurira murakoze ijambo ngo gukubita umwana ugacumubuza kurira ninde yakubiswe icambe abene gihugu berekanye aho bahagaze baba gukubise nababwiye nawe wari wewe ntubuze babiri wakunda mugo batoye umwe none ujya wundi waramukubise reka tuze turatahura ngo gukubita umwana ninde yakubiswe
hanyuma rero naganda kubwire burya ibintu bijanye n'amahoro n'umutekano ururimi nico kiri gihimba c'umubiri kibi cambere kibaho ururimi ruraturira nk'umuntu yambitse bari igihugu akacambika ibara ariko arondera kugumura abantu ababesha kubera ko uwo muntu atavuga ati ahanaka je ndakubwira hariho umwe nyene muri abo bariko baridoga twavuganye neza aca ndamubwira nti mbwira ahantu hamwe kugira tugende kuraba neza ivyabaye ntereka ntibigoye ingere tubigira namubwiye ko nyene tukojeyo murazi ko tuvugana je na bose ni ingere tubigenza duca duhamagara abamandateri bose baserukiye abitoje duhamagara abo observateur bose bari bahari duce duhamagara abo muri sene hanyuma wewe uvuge ingere vyagenze nabo batubwire twumva ukuri aho kuri ngo ndakubwije ukuri ngo usanga ari kuja kunjana mu bene gihugu ngo sinshobora kuvyubaka ukivyo none uri kuvuga ivyo udashobora kwemanga imbere y'abantu kuko uri kubivugira ku maradiyo urumva ko nkuwa bari kwaraturira gusa kugira ngo avuge kuvuga ngo abantu bagumuke niko bavyita ikinyoma genda urabe no mu gitabo cy'amategeko kubeshera igihugu ubugumuye abantu nico gituma niba mubujije kuvuga bamubwiye bati bizane kuko ugasanga uri kurabesha uzobugumuye abantu igitabo cy'amategeko kirahana reka demokrasi ntibisigura impunity demokrasi ni igihugu gishingiye ku mategeko umuntu wese arenza amategeko arahanwa n'uwo muntu rero aja kubesha akabesha igihugu kugira kigumure amategeko ariho aramuhana rero ntawubabujije kuvuga amahinyo babonye mbega none kuvugira ku radio ni kuri sentare kubera iki n'imbere yuko atangaza je twavuga ngabone ndabubwira ntiwe usa gufisa ukuri kuzane ukuvuge muga kugenda gutangaza ugasanga ari kinyoma naho uzogira gute nk'ubu dufate wewe nyene nk'umuntu yogenda ku radio akavuga ko yejeje kwica umuntu ati naka ahejeje kwica umuntu ahanaka mugaca muhura n'abantu gwe wawe ndahejeje kwica umuntu agaca kuboha ubwo nyene uraboshwe jewe nishe umuntu ahubwo nabagukubita bati muraraba neza ntave yica uwundi itwarira erega ari ibintu abantu bakora mu tuntu duto ngira ngo nukubera yandero ya kera bavuga ngo utabeshe ntasumira umwana ivyo bintu izo ni inyigisho mbi z'abantu basha gusambura Burundi gutabeshe ntasumira umwana wundi imba guhisha ivu ngo utabara na mukeba ntakubita urugohe n'ibintu mwene ivyo vyononye igihugu cy'u Burundi rero guhuguza ni bibi murumva nk'ubu je ndabwiye nk'umuntu we yikomine warabuze n'umuntu ushira kuri liste iyi province ntiwitoje mbwira ingero uza kuva ko hibwe wararungitse inderezi yakurerekera iki kutitoje mbwira umuntu yabuze n'uwo yizera je ndazi umwe yarondeye umuntu ariko arondera ngati ndondera abone ushira kuri liste yamusavye miliyoni 50 ati je mpaye miliyoni 50 ati no kwemera ko ushira kuri liste acaritaira kandi yari uwo mu muryango iwe ndamubuze none ko no kubwira nti nogenda kamuzana akabicabona none mbwira umuntu n'inzu yiwe itamutoye tendibuka mu matora yo mu 2020 sekure ni muri iyo komine Giheta hariho umugambwe wagiye kwitozaho hanyuma baronka amajwi 3 mugabo ari muri komite y'umugambwe gusa bonyene bari 8 hanyuma batwagira inama bati bwira none ko turosa 3 ni bandi batatoye umwe ati je ndetse natoye uwo ati ndetse natoye bamwe 3 bagahinduka 8 kandi amajwi 3 burya rero ikintu kijanye n'amatora abantu ndiyo bimenye ko ari sokre mbega niko twidogera amatora yo batora mu mpisho ko mutavuga abariko bakinira igikombe bobo unabona n'umukinyi yagukiniye nabi muramukubita ngo ndiwe wankiniye nabi mugaba yakinye nabi yagukiniye nabatuma igitmutsindwa mu matora hoho ni mwibanga
mbega ko muriko muravuga mbega tufate muri Eklezia Katolika ariyo demokarasi cyane ntayiri ntibaheruka gutora papa yatowe mu kumajwa ngahe hitoje bangahe muga ni demokarasi baratora ko atanumwe arabakondana ngo nta matora mwagize ko bakugataravuga ngo nta matora mwagize ntituvyemera oyavuga hitoje bangahe uwatowe yatowe kumajwa ngahe tuvuga ukuri none si demokarasi ni demokarasi amakunga ashobora kwiyamiriza papa ngo ntiyatowe yaratowe mu mugambwe hagati mu mugambwe muri wonyene mu gutora umukandida nta matora bakora none ni demokarasi si demokarasi mu mugambwe hagati hari imigambwe myinshi muravuga mutabakandida ni bande twebwe mu gutora umukandida burya ntimugire ngo abari umukandida umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ni benshi mugabo hatogwamwo umwe kandi umwe aca buwa bose uzubona bagiye bati nuyu twese umugambwe nuyu tweme none abarundi bobo ntibashobora gutora umugambwe umwe bagaca bavuga bati twebwe umugambwe twemeye nuyu komenga ni ntama yuri inzu mugabo birahimbaye kandi ni nakajya ko kwigisha abanyepolitike erega abanyepolitike je nasanze batazigira na propaganda nari umuntu ubwiye ngo nzobakira ngo ibarabara amahera ko taberetse uzo yakuba mbwira ingene wovuga ngo uzokwaka ibarabara uri kuvuga ngo ndashigikiye abagira fraude none kwibarabara ryubakwa n'amahera avuye mu gihe cya leta nayo akabava mu mataxi n'amakori ukabuzi ko abantu badakoze ntibazoshobora kubatanga amataxi n'amakori murumva abantu ntibazo bamenye iyo uri kuraronderera kazoza igihugu ntuvuga ngo zokubaka amashuri uravuga uti dushaka igihugu kimeze uku tuzobishika gute tuvuze tuti tujya tugwanye ubukene tuzobishika gute twese nitwava hasi tugakora none jewe umukuru w'igihugu nzoca mva hasi nje kurima iwawe tuzova hasi nawe uzokora mwarabonye hari komine nabonye yatoye se defudede 99 kwijana itora na 20 kwijana ntayo mwabonye hari komine yatoye 99 kwijana se defudede itahori yitora n'ibice 20 kwijana kubera iki yaramaze kubona imbona kazoza irimwo irabona ibiriko birakogwa umwe arabona ati mvuye hangeza none ntori usubiza inyuma cyane ntori uwo tujana abantu nibazi baramenya tuze turaca ubwenge ingene abantu barondera amanota umuntu yicariye ibujumbura uno muzi azohengera hageze amatora acaza rero atabe gusororera abantu urabona ndi wanyu murazi ko vuka nindakubwiye ko bazozinwa ntibazogutora kandi ntuzovuge ngo banyifite ngo bari bantwengeye je ndaza ahantu umugambwe wose ushitseho baba bafise inkofero yaho kugira ubashorere karibu gaca usorora ukabashorera ugiye ubundi mugambuje iyindi nkofero none hageze gutora abatorade ucuvuga ngo jengo baragivye amajwi ngo kuko je naragiye bari bambaye inkofero yanje no tuba abantu bari clear bazikindi kibazo je nitwa Antoine Izompa nkore radio Shima FM ikibazo canje ni iki kubiharuro byifata kibanza vyerekana yuko inama nshinga amateka izobigizwe n'umugambwe umwe CNDD-FDD mbega kubona abarundi batoye kuganye n'icubahiro bashatse kubaha ubutumwa ubuwe ikigira kabiri konyena abashinga amateka bazabagize bari bava mu mugambwe umwe mu muryango umwe wa politike ubwo ntibizohava bituma haba kwijajara mu gutunganya neza mu gutora neza amategeko meza y'igihugu mbega kubona azoba ari umugambo umwe bifise akahe karusho mu gutunganya igihugu murakoze cyane cyambere bujyana ubutumwa rero ngo kubandwa nikugoye nko kurigumya burya uzurabe no mu rukino ekipe itsinze igitsindo ca mbere nikigira ubwoba kurusha yatsinzwe itsindo bava bakigombo
hajya CNDD-FDD bavuze bati sawa uwo mwana ndamuguhaye umunderere. Aho rero nibo bari bakwiye kumenya ingene bagiye kwifata kuruta uko bahora, kuko kare bifata nk'ukumenga hariho umuntu avuga ngo ujya ntanyemera niyo ndiko ndakora ibi ntavyemera, none ubu bose baraberetse. Rero ahubwo uwo bagije ikibazo cyo kubarya kara uti muramenya kubandwa ndikugoye nko kuri gumya, iyo niyo message. Hanyuma yindi message ni imwe gusa, ni no kuyindi migambwe no kubandi batari mu yindi migambwe, bumve yuko hageze ko abarundi tugira urunani, kuko kare bagwanira ibiti, ubu tuje kubikogwa. Uvuze rero uti ubwo ntihazohava haba ingorane mu bijanye n'amategeko, gasanga hacatogwa amategeko mabi. Emwe no amategeko se definitely igize ni yahora atogwa, kuko bari bakwije ibice bitatu kuri bine, bitatu vya bine. Naho urazi yuko bitatu vya bine niyo mushatse guhindura ibwirizwa shingiro muri hindu, no kuvuga yuko se definitely yari yamaze kumenyera gukora. Hanyuma mumenye ingene igihugu gitunganijwe, amategeko ava hehe. Imisi yose umukuru w'igihugu ico ni cambere aja atwara ihanga, arumviriza abene gihugu ibintu bakeneye, agaca agenda kuraba hoko gwiki. Nk'ubu mwarumvise ku bakenyezi, ibibazo by'abakenyezi, nk'umukuru w'igihugu duca turaba mbega ibibazo twitorera umuti gute. Dusanga hari ibibazo biri mu mico n'akaranga by'u Burundi mugataho vyanditse. Abantu rero no munsi tukaba turi mu gihe ca none bagashaka gushira mu ngiro bitanditse. Nova nk'ubu twace tuba tuti kugira ngo iryo tegeko rigenga ingo n'imiryango bize bigende neza, nitubanze tugira ibiganiro n'abarundi bose twumve ingene bumva vyogenda. Ubu rero nk'ubu bushikiranganje bubijejwe buri ku gikorwa, buriko burategura ibiganiro, hanyuma buhejeje buca bugira integuro bakayizana mu nama shikiranganje. Inama shikiranganje igaheza nayo igakora iryo tegeko neza ikurikije ivyo abene b'igihugu bavuga. Ihejeje murumva ko iyo byavuye ihejeje niho ikijana mu nama shinga amateka kugira ngo ribe ibwirizwa ry'abaserukira abene gihugu. Novuga yuko abashinga amateka si vyabo gusa, ndetse abashinga amateka umwe wese aserukira bene gihugu arabumviriza. None ngiye mwibaza ko demokrasi garukira ku migambwe, ku banyamigambwe gusa na bene gihugu bose. Uwo mushinga amateka yatowe 100% mu ntara y'inaka, ategerezwa gukora amategeko yubahiriza ba bene gihugu. Rumva rero CNDD-FDD ntishobora gucivuga ngo jenge kubera ngaho hari abantu bibaza yuko demokrasi garukira ku mugambwe gusa na bene gihugu. No kuvuga yuko amategeko yose atogwa ari uko abaserukira bene gihugu nabo baravye yuko ivya bene gihugu bipfuza birimwo, basaza atabirimwo bakagira. Mbere nagira ndahubwire amategeko ingena agenda, murabona yuko inama nshinga amateka ihejeje hacaza inkengo z'amateka, burya barazana itegeko. Hari igihe umukuru w'igihugu asanga harimo nk'umunyepolitiki umwe yashizemo akantu kiwe atari akabene gihugu, muzokuva umukuru w'igihugu aciye avuga ngo second electoral, aba yabonye akantu bashizemo kadahuye n'ibyo by'abene gihugu. Kuko arashobora kubona umushinga amateka akavuga ati cyane nk'ugasanga nk'umugwiza atunga arashobora kubwira umushinga amateka ngo urashirira mwaka, ugaca uvuga uti subiramwe aka kantu abene gihugu siko bemera. Muravyibuka igihe inama nkenguza amateka yigera kuvuga ngo haje mu itegeko ngo ridahana abagabo n'abagabo bashobora kubakana. Muravyibuka umukuru w'igihugu yaciye arisubiza inyuma, acaja kubwira abene gihugu ibi ni gwanyu, bati watumenjeye nguriya ntibaciye bamubona, kandi yari umushinga amateka, kandi yari CNDD-FDD. Ndababwiye yari mukenguza amateka uwo CNDD-FDD baramubonye avuga batujya n'umumenje. Icatwengeje urohiro yarekaye ko ari umuhemu nyene kuri politike y'igihugu kuko byavuye bimugora.
rero naganda bahumurize amategeko y'igihugu abashinga amateka siyo bayakora bonyene ava mu bene gihugu akagenda bajya baba ariko batosora baraba ko bihuye n'ishaka rya bene gihugu gusa iyo rero bidahuye umukuru w'igihugu nawe ni wasarukira ihanga hajya mu bimenye umukuru w'igihugu hari ubutegetsi butatu hariho inama nshingwabikorwa hariho urwego nshingwabikorwa rw'igihugu hariho urwego nshinga amateka rw'igihugu hariho urwego rw'ubutungane rw'igihugu bose umukuru w'igihugu niwe icyo bita ngo fonctionnement régulier des institutions niwe byose muze murabe inama nkuru y'ubutungane umukuru w'igihugu yitwa umucamanza kizigenza mu nzego z'umutekano niwe kizigenza niwe abashinga amateka baje gutora ibwirizwa niwe ategerezwa kurishira ku mukono murumva yuko umukuru w'igihugu niwe agaba iryo hanga niwe anamenya n'ivy'iryo hanga ariko riripfuza n'inzira bafata hanyuma rero amategeko nayo gushira mu ngiro gusa ega nakanya ho kwiga demokrasi ega niyo nyene nico tubavuga bati inama nshinga amateka kirazira yuko urwego nshingwa bikorwa rw'igihugu winjirire inama nshinga amateka kirazira ko inama nshinga amateka yinjirire ubutungane uko nyene kuko ubutungane ni urwego rero rujejwe kuraba ko amategeko y'igihugu ariko arubahirizwa nico gituma urenza amategeko y'igihugu ahanwa nico gituma uwo ari we wese n'umukuru w'igihugu arenze amategeko arahanwa nico rero burya ikintu cya mbere ni ugushyiraho igihugu gishingiye ku mategeko n'ibyo byiza. Nitwa Jean Noel Manirakiza nkorera ikinyamakuru iwacu. Mukuru w'igihugu muhejeje kuvuga muti aho tuzosanga hari utunenge naratumiye abantu bose bafite utungorongono baze tuvyigire hamwe. Ariko umengo hari akantu mutashitse ko muvuga muti ingingo izofatwa. Ubwo abantu bazova babifata nka kumwe ko abategetsi benshi bavuga ati tugiye kuvyiga. Iyo ngingo mubona ari nkamwe usanga vyarenza karimbi. Mbega amatora azosubirwamwo hazohanwa abari bayahagarikiye bizogenda gute? Murakoze. Nibaza ko utanegereye neza. Je navuze ngo muze witubwire tuvyige. Nkuko umenga nzoba nicaye kwa ntare tugaca tuvyiga. Navuze nti wewe uvuga vyabereye hehe? Uvuze aho vyabereye duca tugenda. Yega nzorunge kumugwise ninyene bajya bakuru bibujubu. Genda hanaka ndungike nicabona canje. Duce duhamagara inderetsi zari zihari bajya bigenga aba observateur. Duce duhamagara abara ba mandataire babitoza. Duce duhamagara abo bari bajejwe aho hantu. Hanyuma wa wundi urumva yahejeje kwagiriza ivyahabereye bace batubwira erega uwarajejwe amatora aho hantu ni wategeza kutubwira tusanze vyononekaye gute. Hari ivyo nonekara nka kujya nyene mu mupira arbitre ashobora kwarubitra nabi none champion cyagarara ntihagarara biva kungene hari igihe banira match biva kungere vyagenze n'igihe bavuga bati arbitre we urahanwa turaguciye amande anganuku ntuzosubira kwa arbitre imyaka inini ibihano biraba novuga yuko rero ikintu cigwa kimwe ku kindi nabivuze neza ntaho dusosanga vyononekaye ku buryo nyene biboneka ko ari ntakosorwa none abene gihugu ucibarenganya ucivuga uti ngaha kuri biro de vote hanaka turahasubiramo ivyo ni ibintu vyumvikana. Hanyuma hari ahandi usanga nk'ubu nakubwiye nkajya bavuze ngo buguruye muri abakatolika bavuze ngo hari aho buguruye ibiro aba observateur batarashika mugabo rero ikibazo nabene gihugu ntibari bwashike rero biragoye nkaho duca tugenda ubwire tuca tugenda tubwire buguruwe sangapi umwene gihugu yatoye ubwa mbere atoye isazi ngahe tisa 11:45 birashoboka tuba tuti nivyo boguruye kare bakavuga ati nta mu observateur numwe ari bwahashike gayemwe tugasanga nta numwe ari bwahashike ico gihe bugurura nta mu mandataire ari bwashike gayemwe
tugasanga nta n'umwe ari bwashike ucugaruka rero uti turabe abatorera ngaho bari bangahe turabe rero abatoye nabo koko urumva warivye ubushaka ko amajwi yawe avugwa nove zo karata zishatse nyegezwa koko zishaka guharurwa baca baharura basanze karata ari nyinshi ziruta bahatoreye presumption hari cyataye kuboneka ucuvuga uti akazu k'amatora umenga abatorera abandi ntibarenga abatorera aho batiyandikishije ntibarenga 25 ni 25 ntibarenga akazu k'abantu nukuvuga usanze amakarata arengako atarenga 25 ucuraba turaba amazina y'abatoreye ngaha batari bahanditswe turabe abatoreye abandi kuko niyo watoreye uwundi barakwandika ko watoreye uwundi tugaca tubibona neza tubonye ibintu biri mu butungane tuca tuvuga tuti basha mwavuze yuko baje amasanduku y'amakarata none arihe ko tuyabuze none ntivyanditse biranditse barasinye n'ibintu vyoroshe cyane gucurubaza kw'amatora n'ibintu ayi wacu cyane cyane ayi wacu je ndabwire biragoye je umuntu yoyiba je nomwemera muharurira mutorera hanyene muharurira ho nyene mugaca muvaho musinye je umuntu avuze ati banteranirije nabi ngo ndavyumva ati bateranije nabi jewe umumandatere wanje yabonye ibi ngiki bose barasinye ko je nteranije byose sanze ndabura amajwi abiri canke atatu ico gihe seni nikijejwe ico subira guharura neza ikaguteraniriza igasanga ni sawa rega burya nijya sentare bitwaye mukuru constitutionnel urubanza rucira ko wavuze hari nkubu ubavuze ngurumva ngo amatora ngo yaribwe none imenye ija kuraba amajaye rega n'urubanza haje ugiye kuburana nehehe twereke kugira ngo nivyabona bitondeye tucurubanza nico twaje vuga ntivyari binakwiye ko baja muri sentare inzego z'igihugu tutaraneshwa Jesse ndaneshwa kandi nje serukira igihugu rega ni nkuko nanje bagiye kundega yuko nananiwe ni nacyo gituma je ntuhagarira igihugu seni twarayitumye novuga bitwariye seni kuko je wanje ntibaritwara gushika no kubushikanga je bintwara hagati ntibaritwara bitwarira seni kuko seni ni intumwa y'igihugu intumwa yigege bavuga bati wene ugiye guca urubanza ugiye kuba arubita mugana babwiye umarubitire wo mu Burundi ariko yarubitira champion mu Burundi umuvuze ko habuze akayikipa akunda cyangwa abuze umukinya akunda mugabo utegerezwa kuba uwataho wegamiye niho bavuga ngo uwuca urubanza rwo bavukana ararangamira nase ni rero hajya mwabonye ko babonye ko yase kubatunganiriza baca bavuga bati rero wewe uri ntumwambi reka ronje kwitura umwe yagutuma ni igihugu rero baca bahera ku bushikiranganje bw'intwaro hagati nimuze murondere nabwo nyene buca bavuga ngo hehe tuje gusuzuma ubushikiranganje bw'intwaro hagati uvuze butisha urira busema ukumva ntibikwiye uca witura umukuru w'igihugu umukuru w'igihugu oya vyasi je naje nkaza nkaraba ashije nabwira jewe niyo nabajewe ndi muri seni nari kugira uko nyene acogere bumvise bitakugendeye neza ucugenda muri sentare iyo sentare rero niyo icibanguranya neza ikaraba amategeko neza nyene avuga nibijya rero uzobona no erega n'umukino cykibabaza nuko menga abantu bagiye kugwana ngo baharanira ivyicaro umenga nkuja guharana mbega burya nta wundi yashaka yacicaro yibereye hajya bijya byo guharana sivyo tuba tugiye kurondera ubuji imbere wariwe je niko ndavyita ko tugiye mu matora tuba tugiye kurondera ninde yoje imbere ubuji imbere abagiriye twese kuko abarundi bose imiliyoni 13 ntushobora kuvuga ngo bose bazoba ministre bose bazoba bashinga amateka bose bazoba havamwo twebwe abarundi tuja hamwe tugatora muri twebwe abatuje imbere ivyo nitubitegere mugabo uzi yuko azosomera ari uko abaye mushinga amateka ariko agiye mu nama ya commune ariko abaye musitanteri bane ba mama nabandi ko ndabivuga ubuzi ko azosomera kuko abayico mbaye ndamubwira barasubiza mero mwisaho
kuko nabandi babwira nta muntu azotunga atungishijwe no guhembwa. Ushaka gutunga genda ukora iby'iwawe, urafise umwidegevyo, demokarasi irahari, hageze ubwo guhonyora gakano uritwara ubutungane buriho, hanyuma uzoheza utera imbere. Mugabe ibi bintu by'abantu bazi ngo nzotungishwa n'ibyicaro nibabimenye, nibasubiza amero mwisaho. Ikibazo cyanyu Amisi. Nitwa Abiskari muri Bonesha FM. Nyakubaha umukuru w'igihugu uravye yavuye mu matora, inzego zigiye kujaho mu misi iza, cyatse kuvuga leta, abashikiranganje, abadirecteurs généraux, aba mustaneri, cyatse kuvuga ababura amatari b'intara, bose nyabaza bava mu gangwe SNDFTT. None nta makinga biba bigutera. Ikindi kigira kabiri, be bajya basangwe bafise bwo gucumbisha kumwe, cyatse kuvuga iprona. Ubwo nagiye gutakaza rya vice president de la République, murakoze nyakubaha. Nziza cyane kandi abese bakora ibintu uze murabishirako kugira ngo abarundi baze baratahura. Urwego nshingwa bikorwa rw'igihugu n'urwego nshinga amateka rw'igihugu ntaho bisa bisana. Urwego nshingwa bikorwa rw'igihugu n'urwego rw'abahinga. Kera nivyo, kera bakubwira ngo ubuzima twari tubuze mu nzego z'igihugu, mugabo ubu biriko birahinda. Nuvuga ubu dufise imbona kazoza, muramaze kubibona. Umushikiranganje akoze nabi, sindaba ngo DCDFDD ndamwirukana. Ari wigeka ndamwirukana, ari umugabwe ndamwirukana, kuko dukeneye ubukerebutsi n'ubumenyi. Nababwiye jewe ibintu bya 40-60 mu bintu bya mbere bituma tudindira mu iterambere birimwo. Urazi carico kubura ubona umuntu yarabishoboye, umuntu w'inkerebutsi ukanka kumugena gukora igikorwa kubera gusa umuhoye ubwoko kandi yarabishoboye. Uri kuragira ubwo rwego ngo 60% abahutu, 40% abatutsi, ngo 30% abakenyezi. Naho mugabe n'igihugu ariko bagusaba ibikorwa. Abanyepolitike n'abagaca gusaba ati ntidukeneye ibikorwa, dukeneye ko turya. So batawe kuvuga ngo imigambwe ngo duhe natwe turye, kubera bo babona ko ari kurya leta. Rero nagenda kubwire twebwe mu gushinga inzego kandi mwamaze kubibona. Ubu ntitukiraba ngo ninde ndondera, ndavuga nti ndonderera umuntu ameze ukunuku. Ego nivyo mwibwirizwa shingiro baravuga ngo kirazira ko abahutu barenza 30%, abatutsi barenga 40%. Mugana wajije ikibazo ni none nk'uko abashikiranganje ari 15, ahanoza n'abatwa 5 n'abahutu 5 n'abatutsi 5. Hari bwirizwa shingiro nabandenze. Abahutu ntibarenze 60%, n'abatutsi ntibarenze 40%. Nese ibyo byanditse. Rero nagenda kubwira yuko mpumurize n'abandi ubu no mu yindi migambwe turakura y'abantu mugabo bikunaniye. Ogira ngo abo bariko baridoga ntabwo maze gushinga amabanga byarabananiye, ndabirukana kandi bari muri opposition. Ndazana abandi, aho mbonye umuntu abishoboye ndamuza. N'ubu rero ndabahumurije bose, nta murundi numwe adafise uburenganzira. Ejo wewe Amisi urashobora kuzubona uri umushikiranganje kubera hariho ibintu ufitiye ubumenyi be n'ubukerebutsi ufise. Ntabazovuga ngo mbega ngo yazanye ngo bamenyesha amakuru. Eka jewe nzana umurundi emwe biraritse rugezwa shingiro ko abarundi bose barangana mu gukorera igihugu. Niyo utarosi igiti ivyo vyicaro urashobora gufasha mu bundi buryo. Abantu barafasha mu buryo bwose bubaho. Ejo rero bukera abo nyene niba bari inkerebutse bazaba deje. Mugurumva hari abo tumaze gupima tukabona kabisa wapi byarasa. Hari ubuzi aguma garagusa n'umunyepolitiki. Mugabo wamvuga uti nyereka igikorwa ntakwerekana. Nico gituma bakunda kwa bashinga amateka kuko hariya na hantu ugenda ukabunda ukihemberwa amahera gusa.
hariho umuntu arinda amara ijya myaka 5 atavuze ijambo na rimwe muri jana amashinga amateka. Uwifitiye business yiwe uzona yigiriye ngo urantorera ukazumva ngo je ntaho nja ngo niberengo ngo kwisoromera ngo biraya vyanje ngo urantorera uri umushinga amateka mu kwezi guheze bakaguhemba neza cyane kurusha n'umushikiranganje. Beshi keshi kubera bazi ko ari ukurya gusa nibyo bari bazi mugabona gira mbe ndababwiye bane ba mama nababwiye nto mwaka 2025 utasetse ndakazi kiwe kuko jawe nirirwa ndavumbura bavyononye ni beshi kandi ntadugika ndavuga nte ni bimwe navuga ubu dukeneye inkerebutsi no n'abafise ubumenyi bukwiye kugira ngo iki gihugu tukizamure kuko birababaje kubona igihugu gitunze nk'uko dushaka kuvuga ngo turabakene. Ndanezerewe uno munsi iyo ndiko ndabona ko aho ncaho satanzara none kare hari habuziki kwinzara yama yatwishe hari habuziki mugu no munsi kubera iki hariho uburongozi buvuga muti nzohagarara uko mbonye umwene gihugu abayeho neza. Iyo muri ko muragenda mukabona amazu y'amabati mu bitoki wahurona nyakatsi ntimwumva ko munezerewe. Uburongozi nyabwo n'uburongozi burondera kazoza kabene gihugu. Umuntu rero azi ko arondera kazoza kinda yiwe ntibigorana kugira umubone umwaka uheze urarondera ico yapfuye mu kakiburga cavuga uti niwigire tuzane abandi barundi bariho baruzuye no muri mwebwe barimwo buzuye aheje mwoza mubona muri mwebwe harimo umushikiranganje ngoja mu byo gutangara ngo birankwiye mugabo uje ntuzigere ngo haruzo gutora ngo kubera kazuru uzotogwa kubera ubukerebutsi n'ubumenyi ufitiye ico gisata uzobugiyemo. Nabajya muri opposition rero barimwo kandi bamaze kubibona ko jewe hakuna ubaguzi kwangu. Jengene ko arundi twese tugira urunani tuteze imbere igihugu kandi kizotera imbere. Je ndababwiye Imana rero igumezagira Burundi yarabuhezagi nikimenyamenya no kuri byose turiko tubivuga turi mu mahoro. Ikindi gihe wazawumva grenade ya mbere yaguye wazawumva ibara ryaguye mugabo ibi byose binezereye ko mutima mweranda guma zunguruka igihugu cacu akaja mu mitima y'abarundi bakavuga bati naho ho bahari ingorane tuzitorera umuti muri munda kuko igihugu kiguma ari ci wacu ntitwogisambura. None rero ndakeje abarundi ndabashimira kuri uwo mutima bafise wo kumenya kwihanganira ingorane kuko ejo buraca bugacana yandi ni habuno munsi Burundi butaratera imbere ejo buraca bugacana yandi byose bituvako biva ku ngene dufise ishaka dufise n'umutima wo gukunda igihugu no gukunda ibikorwa. Murakoze Imana ibahezagire.